Belanya hambai sungnemne to jotono yakung salaijak yakung salamani bisingo pano jotono dehero bemang salaijak haipeno greata tipraleni movement great tipraleni naharmung bubakaran naharmung tiyei sung tabuk ozan mojogone marani simit sung tabuk thangai tongo is rotan puro tamni bagai sung abon bai sung sawo puliani simino 3 days ba 3 din long mas rally khaijangnai YTF ni engai abon bai sung tabung nai tongo sung tabwan chubai tongo 3 दिन sung long mas rally jompoi jala takar jala sung bai ke himai pura pura bisiwa sung kabar khaiman sung tabun oron lamlayo sung tabuk thangai tongo is rotan puro sung samia koito sogoi tobke sung tini jas kaman aro sogoi sung dinaro nai thol khainai long mas sung ke sung khana is rotan phuni chimi chengai tai sa haini hai sung khana muitilung school playground thangai sung aro ekdom kotor ke sung aro jonosabha khainai tamni hinba greater tipraleni choba bubagarani naharmung khancha ase klaiya abon bai sungwan so tini oro sara youth kabangma tongnai 300 jona borok jotono smai tangai angkharjak greater tipraleni no puila abon paitha khani tabu sungsin bakha wan so tongoi najak abon bai sung tabu greater tipraleni chobani bagai sung angkharlaijak sini jota siklarok bakha thani angkharjak abon bagai noro jara tini o viewers nai tongai rok noro suno logirudi dongor tv ni te angno koina musungo sini tipra sorok thangnani lama hangga greater tipralen simino last solution tongsibo bobagaran naharmung obosimin naharmung thantan choba nor bosuno jotono palke suno dolge suno logirudi angchile dong temna hamaira musungo tamno ka jeng phade thanjaga jeng jotono samtanga chin bagai belano bobison bagai chin bela hamnai amai chin logon koina chin jotono thanjaga ni samung khane asana hambai Sini besaro belanya beljak jeng himlai mana balokha puliani simi tong laimani sini dolo koboma phailai tongo jotono kisa misa angnani oboba haipano tapkho jora jeng phailai tongkho sini sak kisa misa angnani himani lenglajak phano jeng himlai tongkho asika hambai 이거 연장에 뭐라? 어머니 있어서 불러.